Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu evita mosu broker sira iha Ministériu Justisa, inklui iha Ministériu Finansas iha Portu Tibar. Deputadu José da Cruz hato'o asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 3 fulan Dezembru ne'e. Reprezentante povu ne'e dehan, kaderneta pasaporte ne'e Estadu nian, no sidadaun hotu presiza asesu. Tanba ne'e labele halo komersializa situasaun ne'e iha instituisaun Estadu. Povu barak presiza. Povu nia oan sira agora ezame remata, depois sira atu ba eskola, ba liu. Ha'u hanoin presiza iha seriedade para bele fó resposta ba públiku. Ke dala barak ita rona lian broker, broker ne'ebé mak akontese iha Ministériu Justisa ne'ebé fasilita produsaun de pasaporte ba sidadaun sira. I tenke evita ka hapara situasaun sira hanesan ne'e. Ke pasaporte ne'e dokumentu Estadu nian, ne'ebé mak ba sidadaun hotu atu asesu, la'ós ida ba komersializa fila fali situasaun ne'e iha instituisaun Estadu. Nune'e mós Deputadu António Moniz Kalau reforsa, la'ós de'it broker iha Ministériu Justisa, maibé tenke evita no hakotu mós broker sira iha Ministériu Finansas, liuliu iha Portu Tibar, tanba dala barak sasán importadu hirak ne'ebé tama ba selu fali iha broker sira. Ohin ita-nia kolega deputadu sira balu sita ona. Primeiru, broker sira iha Ministériu da Justisa, liuliu iha pasaporte. Iha audiénsia ita levanta ona ba Ministru Justisa atu haree ida-ne'e, maibé kontinua la'o nafatin. Broker sira-ne'e kada pasaporte ida iha 250. Husu ba Exelénsia Vise atu haree, anota, i se bele ita hakotu korrente broker sira-ne'e. Segundu, broker sira-ne'e la akontese de'it iha Ministériu, iha mós Ministériu das Finansas, iha Portu Dili. Ema kuandu hatama ema nia sasán sira, karreta sira mai husi Portu Dili, Portu Tibar, iha brokers ne'ebé maka iha ne'ebá hamriik, loloos ema ne'e selu liuhusi ofisiál, nia direta ba selu iha banku, maibé tenke liuhusi brokers ne'e, nia ba selu tiha, depois mak fó depois ba sira. I sira husu kobransa iha ne'ebá. Husu ba vise-ministru atu haree situasaun ne'e. Segundu, kona-ba Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa promete, sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante, oinsá mak bele haree ezisténsia broker sira. Nune'e bele hapara hodi labele impede sidadaun sira ne'ebé hetan atendimentu ne'ebé efetivu no efisiénsia. Ita ami sei rejista ne'e, ita haree fali iha Ministériu Justisa, mós Ministériu Finansas para haree ezisténsia broker sira-nian, se sira halo impedimentu, ita hanoin presiza para atu hapara ou halo fali jestaun foun para depois labele impede ita-nia sidadaun sira ne'ebé ke presiza halo hetan atendimentu efetivu, efisiénsia ba sira-nia nesesidade atu hetan dokumentu sira ofisiál iha Ministériu Justisa, mós prosesu sira ba importasaun no esportasaun sasán. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.